አንዳንድ ኪነ ህንፃዎች መልእክት ሲያስተላልፉ፣ አንዳንዶቹ ደግሞ በዝምታቸው ይታወቃሉ። ጆን ካርል ዋርኔክልስ ሎንግ ላይን ቢልዲንግ ይባላል። 550 ፊት ከፍታ ያለው ሲሆን የዲዛይኑ ስታይል መገለጫም ብሩታሊስት ዲዛይን ስታይል ይባላል። Some buildings speak, this one listens. John Carl Warnock's Long Lines building rises 550 feet above Manhattan, a brutalist tower engineered for absolute resilience. Built during the Cold War, it had one job: survive anything. በቀዝቃዛው ጦርነት ጊዜ የተገነባ የኪነ ህንፃ ሲሆን በምንም አይነት ሁኔታ ሰርቫይቭ እንዲያደርግ ታስቦ የተገነባ የኪነ ህንፃ ነው። በህንፃው ላይም እንደምንመለከተው ምንም አይነት የግላስ ኦፕኒንጎችን አናገኝም። Nuclear blasts, data blackouts, civil collapse. A skyscraper for machines, connecting telecoms in the US and overseas. Windowless, granite-clad, it rejects glass and gesture. Instead, it channels pure utility, a vented monolith where form is function. ብሎግ ኢንቴሪየሮች ነን።